Haia, Ceryl o Byw yn Iach Arfon. Pwy sy'n fancy challenge? Mam a dad yn erbyn y plant. So rhiant yn erbyn plentyn. Y challenge ydy pwy fydd yn gallu neud mwyaf o'r naid seren, ymarfer naid seren, mewn 60 eiliad. Mam a dad neu plant. Chydig bach o hwyl, da ni'n angen ffrio. Iawn. Dwi am gychwyn chi off yn neud 60 eiliad ar ei target bach i chi. A wedyn mae drosodd i chi wedyn blant i trio ennill fi neu ennill mam a dad. Iawn? Iawn, dwi'n barod i gychwyn y challenge. Dwi'n just cychwyn y timer. 60 eiliad ar y cloc. Barod. No, 10. Deg. Trideg. Pedwardeg. Pumdeg. Chwechdeg. Saithdeg. Wythdeg. Os dwi wedi cyfri'n iawn, 87. Felly, dyna di target chi. So blant, drosodd i chi i trio ennill 87 gyda fi, neu ennill beth bynnag mae mam neu dad yn gallu gael. Pob lwc i chi!